Jadona lam songko ani channel Tripuri.Tripura vibe songno tabokbo horni sara dosta tamai tongo ike ang ani amu tiyari no muthuna bagui bono ang bisnaw talangmani bothuya ike jeng hawo no thuori je boi nai bisna boi 2-3 ta khlai karon bo bisnani baklayo klainai sihini jeng hawo no thua ani amu tibai Oke, pono ang muthuna hane nemini bothuya Oke ang wardrobe khulog man bara thangi himi bachawi phayo boni tabu no himani puila haini bage ang tabu video camera khalai chagi tongo kinto longna rong nugui mankhana ni amu tipo tabu kha 16 months old sulo mas kha Oke sulo mas botabu himnani chengma ini mano bo himya hanini jotono salai tongmani angbo kisa bokrogo cinta ke phai tongmani tabo kungke angbo bokhawo kisa khakchangma haimangkha khakchangma gobang tongmaya ko tangi hingke bo tabuk se himnani chengsodorok haini bagui kisasa khakchangma angkhani bokhawo bo ke nai di ani amuti besuk beri nai thumangui tongkha tini frog bo naidi Barbie doll haike chumri di kangbo o dress angkha ang boro pai hingkang nongno sawono o dress by puru bo only 4 months si ko oi 4 months suk haino ungkha hingke nas angko 4 months puru apuru bona paire mani 6 months puru ke bona ang no chumrna hanai nai ke apuru mane abo kotor khe ang paire khata botol khangke chumrna hanai bat botol toliya bokisa chika nungsiwo haipano chika phano bo onek fan tongo ani amu tipo mane bini sago immunity power tongo omsuk tongo je ang phano si paya ang se kolom ui ma thango tui kutung tukuya ui khe tongmaya pia bini kuno phano ungya hingke bo himi bo tongo kintu bini growth wngmani hingke ongo bat bini ongko phaya weight bariya bo chamani aswk chaya chana naya mane jera alka jeng tabuk cerelac hoite bo dal chaya bo dal bai khichiri songre khe chaya bono chanani onek kosto tongo haini bage bo ko siming sawo dudh rok siming nungo haini bage bini weight kaijato weight barne jar manui no bo chanani aswk ongko kwrwi bini bono channa hingka hingke cheng onek kosto khai ang no onek kosto khai mobile rok phunugui macharo o puila o khe chaya hinui tongmang bo bisa kai thangka kete chana hinui bo chaya bat ang bono nai naikhe je bo mobile phunuk ke hingke si mai chao hingke mobile phunuk hingke bo ang mobile bo selajak hingke abono change khlaina nangnai change khlai riya hingke bo abono abo riya ke bo mai chaliya tongnai hingke bo mai chaya kwaliya mane bujisini bo abo naithokjakliya bono change khlai rwna nangsinai haini bage bo change khlairokhe se chao abo bo chanani besuk channa hingke gonta lerui thango bono achukgui mwrwkmang bisima se rwbai ma thango komaike bono ma toro onek kosto kheno torima tonkang bono bui jotono hinui tongo bini weight kom bat bini weight kom phano bini immune power system thik no tongo mane kaham ni tongo mane doctor kwbangma doctor kuno saya kuno himya hingke weight barnani bagui chamung abo chari mano kuno wngya weight mane bariya weight aswk kom phano kuno wngya bo normal no bo kaham himui sawo doctor rok bo bat chwng tamo sanai bai chini neighbors rok hingke chini mind no stress khlainani mungno thangui tongo abo to chwng sanani mane sanamung tongya abo kaisa argument hai wngui thango
ke ani amu tile bo busuk jora tui goi tong ka mane response kahamdari tong hamdari tong bini umo kono tui ne bini jerai life no tui ne bo busuk tamong tong abo kaisa puma siming sai mano naidi bo bokrok lo bo klaina nai ke hangke bo balance narangna borongo bin thani mo umsuk energy tongo bo umsuk energetic naidi ang sawan bini weight busuk bo 16 months bini weighting only 5 kg to 6 kg yung sugono bini weight tongo pia bo aje purung bini weight kaisa tongo ke bo tor khangke hoita ani mane ang chari mali abono kaham ka hanggang ke bo alka abo formula milk bo chana ni mo chungjai gya haini bage bini weight sugono tongi tongka efono bo onek energetic tongo active tongo haini bage ani kono tension kore but neighbors tongo onek tension tongo borok sawo je bor ani bosani bage onek chinta khayo ni saw obviously neighbors rok chini bage god se जों borno mani na nango I hope borok jodi ani amu dino char paike khar paike ke ani amu dite se weight bari thanga nane ang khakayo gang sachung ba pusori manje ba bini weight sukono tongi tongo tamala khaijane bana to bodo himi tongkha bo 16 months so himi tongkha bo try khai himi tongo bo busuk minute himka ang bono omobo nai tongo mutamati minute ungui tongkha कम से कम tabu 5 minute rok mi donga 6 minute musuk lai tongka bo musuk himi tongka bo thangna je chiliya bo balance naragi himna borongo ke bo pakao karago himke kalainai kalai dukhu manai kalai ke ani yakung sanai ani dukhu manai bahan sanai obo bisio bo haini bagi ang rije boi rekhangkan bo tongthok jagoi oro go rokoi tongpai kya hingke himna bagi boro thangke ang wardrobe khulok romani a wardrobe rek rek tongo aro tromi basawi bo himi phayo ang ri thebi tongmani ang kona khaijai gya je prunuwi rekhangka ang wan sokho bo asuk himna khani ge srapsa tongoi tongmani just 5 second rok ang hai tongmani bo himna ni himui tongo gang mobile on khainai camera on khainai video naragi tonga ta tapung norong phunga bagai Himmi manjoka. busuk Ai tiyali himmi manjoka tabule himmi manjoka tiyali. Ai tiyali tabuke himmi manjoka tunya. Ai tiyali na shab himmi himba. Batabu himmi mama shimayin ka. Bakajiki si mama mayin ne ba tiyali ba. Ai tiyali bakajiki mama shi. Mayin ne bunyi shoyang na. Ai tiyali bapura himmi manjoka tunya. Bakajiki mama si mayin ne ka buncha. Ai mama pulis sujaki chaki mana tehnya. Himanglang ka. Kana himjiri ka kana himjiri kana phong himdi. Kana phong himda phong himjiri ba sare. Kana phong himjiri ba sare himda. Ani bagai ang bo bekharo koblong dong ke muito maya kaisa bono concentrate khai tong bagai ke abo ke buji kala ang buji ya ang manja kang saimaka je kaisa jaga jodi sing concentrate khaina thangkang ke te alka samung jong muito kore mi tong amo haini chini obo school life jong amo porna ni life apu jorobo je porna no concentrate khaijang ke jeng alka samung no mind diverting ni ango Oi, oh kata kasih di. Kalau ni sih. Bohai mi khajing na jumujung da kata bo waisa baje khajing na mujung dong kha. To ba himi dong thang ne ang bone himrin dong kha. Bono narak simalia emne bono narak maya nang dong kha. Bas ke himna mujung jak soka tabu to 11টা si kanai kata jeke horni thuna ni mi dong kha jora lai dong kha.
피아보 투이야보 살로 모담데 그방 투어 닐하롱이 도모 bagay ke salo bo 3 gon tarok thuo hain bo horok doi thuye bar tarok pha tami mano hain ba bin loge loge hain mak tiri 5 ano ma tongo কয়টা তাম কথা বউ মুদ্রে ভেজে না 29 অক্টোবর বিনি 16 মাস কম মানে মাস বেবো 16 মাস কমপ্লিট দেখা তবে হিমি মানু হলে যে তিনি সিমিং মোটামুটি কপাং হিমনি ভিডিও ক্যামেরা তুমি হিমি মানু হিমাং স্টং সুবা তে থাকা আনি কলগা আনি কলগা নে আনি ঠিক নাই রিয়া দা ঠিক নাই রিয়া দানি মামা দা ঠিক নাই রিয়া দা তা হিমি মানু হিমাং স্টং সু ang siguro itong show tawag kaya ang magtiripay ka ganito ang tuna nang tong ha tapos himi man ni himang sto sika kala dukh man ne ha mor ko khang semiya hospital ma tal nai ke hospital bithi ke ke susuri bithi molom pholi yak sajak dong ang semiya kala ke dukh man ke dukha ta him jodi সারা 10টা জিমিং হিমানি তবো 15 মিনিট রমে লাগাতার হিমি তো খাবো তং থুক জাগৈ হিমি মানু হলে amno tini ni bagay tini horni bagay ang horni তাও blog 10:43 সংখ্যা amni tini ni bagay asung je tini ang sung klaise nai rong no ang next 15 মিনিট রমে ani blog লাগাতার হিমি তো phaipe nai খাবো ani amut tini himmani blog sung no re mangkha because ani time kare haini আইন খা বাতা চিদে tanana hor ka ha থুনানি ফারে bye bye ta